Kuminsá nos ta kuminsá, laga mi introdusí mi invitado, aunke tur hende konosé, señor Gerrit Schotte ku a aseptá mi invitashon pa bin awe meinta un rato serka mi pa nos haña splikashon i un informashonnan èkstra riba e kon e mes ta pensa riba e reakshonnan ku el a ku a haña riba su speech ku ta tin na despedida di Helmin Wiels. Honestamente bisa ami no a skucha ni mira, m'a haña e teksto si di dje pa mi por a les'é, anto pero e presentashon den parlamento aparentemente hopi hende tabata bisa ku e ta for di tono ku no tabata e okashon pa bolbe lanta kritikanan riba gobièrnunan òf situashonnan anterior i por lo tanto mi ta apresiá mashá ku el a haña El a aseptá e invitashon pa bin un ratu serka mi pa splika ta kiko presis el a bisa i kon e mes ta interpretá e reakshonnan. Señor Schotte, wèlkòm un bia mas den Moro Bon Dia. Bo a tende e reakshonnan? Bo ta, Feliz meinta bo tambe. Na promé lugá Aileen i tur bo televidentenan i tambe radioyentenan atraves di TCFM. Sí, bon, m'a tende aki aya inderdaad comentarionan y ya un bia mas e speech a wordo prepara sigur cu un dia di anticipacion riba e fecha, dus mi ta para tras di locual a wordo bisa y locual a wordo bisa y hopi bia na nos bute asina aki libertad ta bisa un hende locual E no ke tende. Esei ta libertat den un pais. Anto semper ta asina ku mayoria hende no ke tende lokual ta e bèrdat. Pero pa Ami sigui tin ta trese e bibando. pasado dilanti atrobe kaminda ku bo ta insistí ku ta tin un konspirashon polítiko pa baha bo gobièrnu etsetera? Den Bon, kua kuadro ma esei ma mester ta ta? ma papia di tumba gobièrnu. Tumba, sí. E gobierno a wordo tumba. Un tambe a bis'é, e defunto tambe a bis'é, otro miembronan di coalicion di e tempo ei tambe a bis'ele, Wak, mi no ta hipocrita, at all. Mi ta de laster persona cu awe lo lidera un organisacion politico, anto lo mi biba den hipocresia. Anto mi ta duna respet n'e persona y trouwens, Ban mas leu Eileen. E persona ta un hende ku normalmente den e tipo di situashonnan aki e lo ta tin un speech asina aki. Kaminda e lo a krea por ta lokual a wòrdu bisá. Pasobra e ta bisa kosnan ku nan ta bisa kla i raspá. Dus ami ta la wak ta willekeur. Lokual ta wòrdu bisá dor di esnan ku ta wòrdu bisá willekeur. Ta tin un miembro di parlamento sali su speech, e prome speech, Asesinato politico a tuma lugar den e pais aki. Ta scucha nos no a scucha kiko e persona a bisa? Aileen. Kisas nos a verwacht di Gerrit Schotte cu a traha intensivo cu Helmin Wiels, cu conoce Helmin Wiels, par di palabra di su pasado, di e colaboracion cu ta tin di e. Ba bisa e bon, Aileen. Ba verwacht. Bo verwachting no tin nodi di ta mi akshon. Atrobe, libertat ta bisa un hende lokual e no ke tende. Mi no a bini pa mi bisa lokual tur hende ke tende. M'a bin pa mi papia e bèrdatnan di e pais aki. Nos tin, nos tin kuater, nos tin ocho, nuebe luna bibando den situashonnan ku nunka e pais aki no a konosé. Nunka, nunka. Nos a perde un gobierno, wak, nos no a perde un gobierno pasobra tres lider politico no por a sali afo mas despues di dos aña. Nos no a perde un gobierno pasobra tres organisacion politico no tabata ta, no tabata por a haña nan mes den un consensus mas riba un, dos, tres topico, no. Nos a perde un gobierno pasobra dos stoel di parlamento a dicidi cu nan ta tuma poder di decision den nan man, sin autoridad di locual pueblo a scohe. Paki cada bia señor Schotte ta keda trece cosnan di pasado dilanti? Of en ta pasado ainda? E ta keda molostia bo ke tu bay cu nan a tumba Bo e sa, Aileen, gabinete di bo? M'a wordo bisa hopi bia cu bo tin cu conoce bo pasado. Awo ta straño, ta straño cu awe ocho luna pasa tur hende ke. Veeg òf lubid'é. Wak, e realidat ta ku tatin diferente speech. Mi ta bolbe bai. Tin hende kuminsá bisando den parlamento, kaminda defuntu t'ei presente, ku tabata ta un asesinato polítiko. Di momento ku bo a lanta for di bo stul kana bai e kateter, bo a bira recherche anto bo a resolvé e kaso. Anto bo ta bisando asesinato polítiko ke men ku un polítiko su oponente a asesin'é. Ke men bai yama nos tur asesino. Ku ta den oposishon awor. Willekeur tòg? Ken a papia over di lokual a wòrdu bisá? Mi speech no. Nos ta Pero bo papia papia over di di. Konspirashon si bo a sugerí, bo a insinuá ku por ta tin un konspirashon pa Anto a mata. Aileen, bo ke ninga mi ku no a wòrdu konspirá den e pais aki? Pueblo di Kòrsou, abo ku sa, ku a weta, ku a sinti tur lokual a pasa den e último ocho lunanan. Un ta No, pero mi ta konspirá, nan referí a na konspirá. morto di Helmin Wiels. Bo ta bo a insinuá kisas menshonando e palabra ei ku su morto tambe ta resultado di un konspirashon ku ta tin? Kòrsou 444 kilometer kuadrá di tera ku nos ta stima. Kaminda no tin espasio pa antagonisá. Kaminda diariamente nos ta topa por lo ménos un hende ku nos di un forma òf otro konosé. Kaminda 60 diferente kultura ta biba den harmonia i ta kombibí ku otro. Kaminda nos semper a respetá e diferente religionnan i kredo di esnan ku ta forma parti di nos komunidat. Kaminda rèspèt, konsiderashon, kombibensia i solidaridat mester ta ingredientenan di e komportashon di nos tur ku ta stima Kòrsou, di nos tur ku ta pretendé di ta un bon yu di Kòrsou. Sinembargo, realidat ta, desgrasiadamente, ku tin interesnan ku semper a konspirá i ta konspirando kontra interes di Kòrsou i su komunidat. E konspiradónan aña pasá, 2 di ougùstùs 2012, a tumba e gobièrnu pasobra e gobièrnu tabata goberná na bienestar di tur habitante i no pa un òf algun grupo, elemento òf situashon. Aileen, lokual mi ta bisando ta, no? Un koalishon ku a bai elekshon 19 di òktober, bo sa kon el a sali for di stemlokaal? Ku mas asiento. Señor Charles Cooper a bai dilanti na voto. MFK a bai dilanti na voto. Pueblo Soberano a bai dilanti na voto. Bo sa ki e komunidat a manda komo señal? E ke e gobièrnu perdurá. Bo sa ki a pasa? Un pari fundashon fantasma a lanta den e pais aki, kuminsá hasi bochincha tur dia. Un par di organisashon ku bo no sa ki interes finalmente nan tin. Aileen, awe den e pais aki tin un fundashon ku a hiba un kampaña anti-kampaña kontra mi persona di miyones i miyones di florin. Container plamá rònt Kòrsou. Bannernan kaminda pa kompartí mitar kara ku defuntu señor Helmin Wiels yamando mi diktador. Ken a finansiá e kampaña ei? Pero mi ta bolbe bin bek e pregunta, na despedida di Helmin Wiels tabata e momento pa trese e tipo di kosnan aki òf bo ta bisa e otronan ka papia riba otro kos ku su bondat? Señor Aileen, awe ta pasado, ma papiel e kaba. Sí, e tabata ta oportuno pasobra mi no ta un hipókrita. E Mi otronan ta ka papia trese, así? mi ta trese, mi por papia pa otro hende. Mi ta trese dilanti lokual ami ta konsiderá i den e konteksto di tur lokual mi a trese dilanti ta lokual ta konsekuenshanan di lokual a pasa ocho luna pasá. Aileen, pueblo di Kòrsou ta tin asta miembronan di parlamento ku a gaña hik yora. Nan no Gaña? yora, nan a hik gaña yora. Ta tin un prome minister kibrá. Esei sí tabata ta honesto, bo por a sintié, bo por a wet'é. Pero el a papia tambe di enseñansa liber, di momento ku el a kuminsá su speech te na momento ku el a kaba. Aileen, mi ta den un enkuesta sivil. N'e momentonan aki Ministerio Públiko a entregá fas, un fundashon fantasma ku a hiba un kampaña miyonario kontra mi persona entre otro, a entregá un keho aña pasá, 2012. Kuminsamentu di aña, diripiente Ministerio Públiko ta mand'é Hof pasobra e ta bisa mester bin un onderzoek, un enkuesta sivil. Bo sa pakiko? Pa enseñansa liber. Kon bin komo gobièrnu ba bai buska sèn di un di e kompanianan di gobièrnu pa finansiá enseñansa liber? Ailin, Ora mi ta skucha tur lokual mi a skucha, mi ta puntra, Ta oportuno skucha tur e kos ei? Pasobra na bida a kuestioná enseñansa liber. Na bida awe, ami ta den un proseso den korte ku abogadonan defendiendo mi pasobra a hinka mi nòmber den henter e relato ku a wòrdu mandá Ministerio Públiko, papiando di enseñansa liber. Dus, si nos tin ku analisá diferente speechnan, dependé for di kua huki bo ke kuele, klaro, nos por nos por desbaratá, nos por bisa ku ta tin hendenan ku mi ta komprondé e e speech ku nan a trese dilanti, mi ta komprondé e palabranan ku a wòrdu menshoná durante e e e e meinta aki, kaminda bo tabata despidiendo di un kolega ku den su lucha, bo sa kiko tabata su lucha, Elin? E kosnan ku mi a menshoná. E nunka no a keda ketu di laga di menshoná e lokualnan a sosodé. Kisas ainda nos ta muchu mará na e kustumber di Kòrsou akinan despues di su morto su bunitesa nos no ta papia e tipo di kosnan aki ku por lanta komentario serio i negativo ora ta na entiero di hende. Nada di lokual a wòrdu bisá, sigur den e promé parti di e speech, no ta nada ku ta ataká e defuntu. Ta e bèrdatnan di nos pais. Anto mi ta bolbe ripití, tur lokual nos ta bibiendo awe ta ketu bai konsekuenshanan di lokual a sosodé dos di ougùstùs 2012. Bo por kere ku ayera un di e personahenan di a tumba e gobièrnu a tribi di bisa ku defuntu Helmin Wiels tabata na altura ku e tabata bai tumba gobièrnu? Bo por maginá bo esei? Paki bo bis'é di e tabata na bida? Pela kou bo tur dia na radio si tabata un mentira. No bin papia kosnan aki na e momentonan aki. E defunto a bai. Ken ta bai kontra di si bo? Bo sa kuantu hende por inventá mil i un palabra ku a wòrdu papiá ku e defunto? Ama skohe pa papia e realidatnan di e pais. I m'a bisa, nan a trapa demokrasia, hustisia, moralidat i deseo di pueblo. No ta bèrdat? No ta bèrdat ku nan a trapa deseo di pueblo? Pueblo a bolbe bai urna, bolbe ekspresá su deseo, a bolbe trap'é. Pero, kiko m'a bisa? Ban honra e morto dje persona. Ban no laga e morto a kita un morto en bano. Ban manda un mensahe na henter nos komunidat ku na Kòrsou no tin espasio pa intoleransha i violensha. Nos ta un pueblo di honor, rèspèt, toleransha, harmonia, pas i humildat. Entonces nan ba bisa na honor di Helmin Wiels. Claro, mi ta kabando, mi ta hasi un yamado na e pueblo noble di Kòrsou. Awor mas ku nunka, ban uni den forsa kontinuo i berdaderamente traha na interes di nos dushi Kòrsou. Helmin Magno Wiels, sosegá na pas den Reino di Señor. Anto, tur lokual m'a menshoná promé ta pa nos kada un reflekshoná. Reflekshoná riba kada un di nos, bai den bo kurason i analisá nos komportashon komo mama, komo tata, komo ruman, komo mandatario, komo esnan ku awe un suidadano i berdaderamente arepentí. Bo sa kiko ta grandesa, Ailin, pueblo di Kòrsou? Na un faseta den bo bida, arepentí i karga nos responsabilidat na kaminda nos a faya i ta fayando ku Palabra di Dios. Anto, Ailin, wak, tur e kosnan aki, mi ta bolbe ripití, bo sa kuantu kos bunita m'a bisa, pero atrobe. E willekeur ku ta eksistí di sierto periodistanan òf radionan ku ke kue kos for di e huki pa krea sensashon i konfushon kaminda no ta tin. Ma komo den un radio nan mester ripití asta tres bia pasobra pueblo a eksigí pa bolbe ripití pa nan tende ta na unda Schotte ta insultá. Nan a ripití e tres bia. I e pueblo ku ta skucha ora e ta reakshoná a bisa te ainda mi skuch'é. Pasobra esun ku tabata relatando kier a traha su verhaal. Anto e pueblo a exigí pa e ripití e speech. Nan a ripitié un bia, nan a ripitié dos bia, nan a ripitié tres bia. Nos ta bibando den un komunidat hipókrita? Si mi E manera tende. ku nan ta reakshoná pasobra ta den un e huki aki ta schot e is gelijk aan e mester ta malu ke men tur loke hasi awor aki esta den medionan di komunikashon Bo sa, manera bo ta bisa. Ami a forma gobièrnu ku Elmin Wiels. Na un momento kaminda un gran parti dje komunidat tabata kritiká, kritiká su persona i e manera ke tabata komportá su mes. Ke men, dor di ta den un gobièrnu kuné, mi tabata haña parti dje la. Ok, pa esun ku ta komprendé kon nos ta papia kinan na Kòrsou, parti dje la ta bin pa mi tambe. Anto, mi ta kòrda mi ta bai na simposio, mi ta bai na eventonan, anto hendenan ta halami un banda, Kon bo por? Bo ta komprendé? Kon bo por? E ta hala bo tambe, e ta kalumniá bo tambe, ta hopi kos bo a tende. Hendenan ku ta bisa ku kon kon mi por kon bo por permití un hende asina aki sigui fomentá sierto tipo di komportamentonan den e komunidat. Ta masha hopi kos bo a tende. Práktikamente mi tambe tabata wòrdu insultá na momento ku nan tabata ta papiando den mi direkshon, komo si fuera tur lokual ta sosodiendo ku nan ta konsiderá un grupito ku ta konsiderá ku ta malu, ta pasobra ami a forma un gobièrnu kuné. Ke men, wak, hipókrita, mi ta kere ku na momento ku hende fayesé nos tur su komportamentu ta, òf tenminste di mi, i mi ta kere un gran mayoria ta, ku nos ta skohe pa kòrda e hende su bon. Mi tambe hasié. Prohibí pa lubidá ku ta pasa tur djamars nuebe or pa dies or di anochi na Radio Mas. Djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i djasabra ocho or pa nuebe or di anochi. M'a par'é for e siman pasá. Pa rèspèt pa Helmin Wiels? Pa rèspèt p'e difuntu. E siman aki tambe m'a par'é. Dikon? Pasobra e ta un programa, unu, aktual, di polítika. Mi ta un organisashon polítiko, pero nos a disidí ku, bo sa kiko? E no ta fet e momento. I nos a par'é. E selebrashon di tres aña di MFK mañan, dieshete di mei. Un festeho ku lo kuminsá djabièrnè seis or di atardi kaba djasabra seis or di atardi. Mará na un maraton di firma pa pueblo bin firma e resolushon di tres di aprel 2013 di Because Entertainment Center. M'a par'é. Mi no ta konsiderá ku ta e momento oportuno pa MFK tin un festeho di e índole aki. El a bira simplemente un brindis di seis or pa ocho or di anochi mañan na sede di MFK. Sòpi, bolo di tradishon, un brindis, un pastor pa hiba palabra pa nos. Pa nos reflekshoná e tres aña di eksistensha i pakiko MFK awe ta eksistí. Pakiko el a nase, anto pakiko e ta eksistí. That's it. Ke men, wak, di nos banda komo organisashon polítiko, mi ta kere un bia mas nos a duna balor na e momento ku nos ta bibando den dje. I di otro un banda mi ta bisa, bo pregunta si nos ta hipókrita, sí, nos ta. Hipókrita, pasobra mi ta tende hende ta papia. Bo sa, esnan ku, esnan ku no kier a papia bon, pasobra nan a wòrdu insultá te den profundidat di nan famia, bo sa ki nan a skohe pa hasi? Keda ketu. Pero tin ku a wòrdu ofendé, ku a disidí awor di, di bira por ta asta e, e mihó i e mas grandi defensor. Anto einan mi ta bisa, sí. Tin hipocresia. Di mi banda, mi ta bisa, wak, como colega parlamentario, como colega lider politico, m'a scoge pa corda e cosnan bon, pasobra mi ta tin momentonan bon. Un lucha caminda bintitres luna largo den un gobierno, formando un coalicion, nos a hiba luchanan cu mi ta kere ta luchanan cu mester a wordo hiba pa trece transparencia na nos comunidad. Pone un ehempel, CPA, un kompania ku ta tin 400 mil florin 10 di òktober 2010 riba su kuentanan di banko. Awe tin 35 mion florin. Nan a yama mi den Fòrti, Prome Minister, nos no tin sèn pa paga payroll de dos trahadónan di CPA. Mi di, pero ta kon bin? Ta ki ta pasando den e kompania? Den ménos ku 2 aña e kompania tin un saldo positivo na bankonan di mas di 35 mion florin. Klaro, ta un kompania ku tin monopolio, te ta manehá nos hafnan, kòrda bon, tur e terenonan di haf ta di pueblo. Ken ta maneh'é? CPA. Kon e por ta bashí na entrada di plaka? Pasobra kosnan straño tabata sosodé den e kompania, tòg? Pero ta un lucha ku nos a hiba huntu. Ta un lucha ku nos a hiba pa trese transparensha pa e trahadónan di CPA, pero tambe pa pueblo di Kòrsou den su totalidat. I asina mi por menshoná masha hopi di e luchanan ku ántes gobièrnunan di turno tabata sa di nan, nan tabata weta, nan tabata skucha, pero nan no tabata hasi nada. Ke men, mi tin e momentonan kaminda mi ta duna honor i gloria na e persona, no opstante lokual m'a biba e último 4 lunanan, kaminda bo ta sinti un kousa wòrdu traishoná. Pero n'e momentonan aki, mi n' ta skohe pa papia ni biba e momentonan. Mi ta skohe pa mi kòrda e kosnan bon. Awor, mi ta un polítiko aktivo, kolega di dje. Ke men bo ta haña mi ta papia over di e kos aki. Pero pa un ku wòrdu ofendé, i mi ta bisa bo, ta hopi hende a la den e pais aki den e último añanan di e difunto. Pero pa bo skohe, pa bo bira e defensor awor di dje, siendo bo a wòrdu, bo a wòrdu ataká te den profundidat di bo famianan. Mi ke men e persona ta tin ekspreshonnan fuerte tabata hasi ku generashonnan, e sinku generashonnan di bo no lo biba pa wak e pais aki. Ta kosnan ku el a bisa esnan ku a tumba e gobièrnu dia 2 di ougùstùs 2012. El a bisa nan ku su sinku generashonnan ku ta bini no lo biba pa mira e pais bunita aki. Ke men, wak, mi ta bisa si, tin hipokresia. Tin hipokresia. Anto, ami, den e speech, dia 14 di mei, m'a skohe pa mi relatá e orígen di tur lokual nos ta bibando. Pero, bisando palabranan tambe fuerte, skèrpi, pero di un dado momento tambe konsientisando mi komunidat ku nos tin ku reflekshoná. I no laga e morto di e persona bai en bano. Pasobra mi ta rekonosé ku su lucha na sierto momento den tempu tabata ta igual i paralelo ku esun ku mi tambe ta hiba. Kaminda mi ta konsiderá ku den e pais aki no mester tin un diferensha entre pober te esun ku por. Mester tin e klase medio ku ta trapi pa hendenan por sigui eskalá den e pais. Ora e verschil ta asina aki di pober ke riku, anto no tin e klase media, ta asina ki e kòki ta keda bai. I e ta trese un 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 desekilibrio den henter e komunidat ku na un dado momento bo no por soportá. I mi ta kere tin ehèmpelnan, presidentenan ku den region suramerikano, Lula da Silva, un presidente ku a kohe 30 mion brasileiro, saka nan di pobresa hinka nan den klase media. Anto ta esei ta ehèmpelnan ku mi ta biba. Mi ta konsiderá ku e tres partidonan ku 3 di sèptèmber 2010 a yega na un akuerdo di gobernashon, zowel pa e 6 siman di e gobièrnu insular ku ta tin ku sinta den un proseso transitorio te yega na e gobièrnu di 10 di òktober 2010, tabata riba un liña riba diferente puntonan i un programa di gobernashon ku a wòrdu firmá na bienestar di e komunidat. Promé ku nos habri telefòn etsetera, pero mi kere puntra bo un kos, por ta ta un impreshon ku mi tin awor aki. Durante e kombersashon djawe meinta ki señor Schotte a papia hopi di tópikonan spiritual, morto i salimentu for di morto di Helmin Wiels i salimentu for di gobièrnu di bo partido a fortalesé bo sentimentunan spiritual, mi no ke bisa religioso, pero spiritual, e kreensia riba un ser ei ariba, kosnan ku tin ku sosodé den komunidat, ku ta supos di sosodé? Bon, mi ta kere klaro, esei sin duda. Bo sa ku, i soportando lokual mi tin ta soportando mas di 30 luna largu, atakenan personal, ke men Bo ta den bai mi den bo gobièrnu. mes de bes en kuando, mira kon kos ta De bes en diferente. kuando no, tur ora. Ayera, por ehèmpel, mi ta share ku bo, m'a share promé ku e programa kuminsá. Tin un dòkter spesialisá den alma. E ta un dòkter, un sikiatra, el a prepará su mes médika, dus den medisina prepará. Anto el a yega na un etapa di bida awe ku e señora aki a disidí di bai prepará su mes komo un dòkter di alma. Anto e Di ta alma? Alma. Anto e ta lesa bo aura. Ayera mi ta saka dje. Anto el a wak mi aura. Anto despues ku nan ta saka e potrèt di bo aura, Nan ta analisá bo aura ku tur bo chakranan ku bo tin kaminda ta e e e e puntonan kaminda bo ta risibí energia, bo ta risibí e konekshon ku nos tin ku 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 mundu, e kordon di plata. Na momento ku bo muri, e kordon di plata ku tin ta drenta kinana. Mi kersa ku hopi hende no konosé e aspekto aki di bo. Ta wòrdu eliminá. Bon, mi ta lanta den un kas kaminda. Laat mi pone pa nan por ku. Mi ta lanta den un kas kaminda mi tata. Ta hopi spiritual. Hendrik Schotte ta un homber ku mi ke men tur tipo di di ta kere den reenkarnashon ku na momento ku nos bandona e kurpa e kurpa mañan nos stay bek. Anto oraño ta bon den e kaso aki? Oraño ta un kolor ku segun e dòkter ta splika no ta pero atrobe e aura N'e momento ei e potret ke ta wòrdu saká ta e koló ku e tin. E ora por sali bèrdè, e por sali blou, e por sali blanku, e por sali platiá. Toevallig el a konta mi un meneer ku tin tres aña ku e no por drumi. E meneer aki ta di Santa Elena, el a bin ku su kasá. E ta tratando masha hopi hende. Anto e persona ta tin un oura shinishi ku strepi skur den dje. Kiko a pasa? E ku su ruman hòmber tabata ta amigu, amigu, ke men nan tabata ta bròder, nan tabata bai dal nan beter, e ruman hòmber a fayesé. Anto, ora el a fayesé, e no a bai, el a keda han. Anto den su soño, e meneer ku a bini di Santa Elena, den su soño, òf tur anochi, ora e ta buskando su soño, e no por drumi, e ta tende Gritu, llanto. Logá ta su ruman. Ku no a bai ainda. Ku no a bai ainda. El a keda, e no ker a, su, su alma no ker a deskansá. Anto, lesando su aura, e dòkter analisando su aura despues a trat'ele. E manera a bolbe bin su siguiente dia. El a logra drumi kuater ora. El a tende no gritu. El a tende e ruman hòmber ta papia mas abou na volúmen, anto el a logra drumi kuater ora anto e tabata komprondé kiko e ta bisande. Ke men ta un tratamentu, ke men, sí, bo ta buska e nifikado di tur lokual, pasobra lokual a pasa den e último. Añanan na Kòrsou aki. Sí, fe dies di òktober 2010 bin dilanti, no ta normal. Historia polítiko dje pais, no puntra ami. Bai puntra esnan ku ta na bida awe ku a wak e último kuarenta añanan di polítika. Mi tin un analista polítiko ku mi sa papia kuné na diferente okashon. Kada bula un dia, dos dia, nos a yama otro, ku ta don Ricardo Isebia. I e ta bisa mi un bia den historia polítiko en konosé un persona, un lider polítiko, ku a wòrdu ataká manera abo a wòrdu ataká. Eigenlijk for di dia ku mi a drenta den politika, aña 2007. Mi ta tin na 2008 un lucha un aña largu ku dos korant a tilda mi di a kometé un kiebro den mi propio kas. Un aña largu mi a bringa, 2008, un aña largu. Nan a bai te den korte bai gaña. Logá e polis ku a traha e rapòrt pa e kompania di seguro Tabata traha pa polis, tabata traha pa e kompania di seguro, tabata usa informashon di e kompania di polis pa traha su rapòrtnan. Pa e kompanianan di seguro a fasilitá nan rapòrt interno di e kompania di seguro pa dos korant harma henter un show den e pais aki pa kibra Gerrit Francisco Schotte. Ke men e kosnan ku mi a bin ta biba, mi a bai hopi leu, bo ta kòrda mi kachónan ku a wòrdu matá dia sinku di desèmber 2009? Na tira un baki ku kuminda ku veneno den mi kurá pa mata dos kachó. Bo sa kies ey men? Ora nan mata bo dos kachó òf ta normal ku un hende ta un outo ta kore pasa tira un baki kuminda den bo kurá ku veneno pa mata pa mata djaka anto bo dos kachónan ta kome anto nan ta muri. Bo ta lanta meinta haña nan steif steif den bo kurá. Un mensahe nan a manda, Kiko pa mi keda ketu? Pa mi stòp di bringa pa mi pueblo? Hopi kos mi ta tin ku analisá den korto tempu, no edat yòn. Anto bo ta bai buska e fortalesa paden, Klaro, bo tin ku tòg, bo tin ku. Bo mester. I tur e kosnan aki ta isistí bon i ta isistí malu. Ami ta buska e lus. Ami ta buska e lus. P'esei awenochi e dòkter den e programa, den e orario di Prohibí pa Lubidá awenochi na Radio Mas 99.7 FM, e dòkter tin e ora ei p'e transmití. E palabra di lus ei pa e pueblo aki. Nos mester haña lus. E kaminda di lus nos mester haña. Esei mi ta kere hopi hende ta di akuerdo ku nos a yega na un kaminda asi ku nos mester ban regla nos asuntu. Señor Aylin ta tin miembro di parlamento, lider di un organisashon politiko ku a drenta den parlamento dia dieskuater di mei, wak su koleganan keda sin saka man kuminda. Pa bo weta ku nos tin ku haña lus, un mas ke otro, nos tin ku haña lus. Tin momentonan bo ke kritiká mi speech, tin hende su komportashon ni riba e dia di e defuntu no tin e kapasidat di ser humano. Pa duna nan kumida. Kondolensha, forsa. Pasobra e momento ta difísil pa nos tur. Pa nos tur. Nada. Kai sinta, kuminda esnan di koalishon so. Nos tin un par di minuut mas ku nos por sinta kombersá ku señor Schotte. Kòrda ku bo sa mi ta habri telefonnan awor aki. Por fabor, pregunta, no komentario. Konsiso, kòrtiku, mas mihó posibel. Den tur esei morto di Helmin Wiels a shòk bo? Klaro. Ku nos a yega te aki? Klaro. Bo ta kai den unu bo no ke kere. Ami a yama kuater hende promé pa mi koraborá. I ta ora Amerigo Today a yama mi ku tabata pará eibou, mi mester a aseptá ku ta bèrdat. Tres aña pasá ora bo a lanta bo movimentu Futuro Kòrsou, lo bo no por a imaginá bo ku Kòrsou lo ta tin e situashon aki? Bo sa, Ami personalmente a mak mei hopi kos, m'a menshoná un par kaba. Ora nan a mata mi kachónan, mi di e kos a bai hopi leu. Ok, hopi leu. Esei tabata na 2009, nos tabata den pleno referendum. Referendum a kaba di pasa, si ku no. E tabata heftig, e tabata ta, bo ta kòrda? Kòrsou tabata ta den un situashon pisá. Bon, kosnan transedental. Ta tin ku bai sosodé tambe. Ke men ta normal. Den tur pais ta normal. Bo ta bai kambia henter e aspekto di un komunidat pa e próksimo dies, binti, kuarenta añanan ku ta bini. Ta normal ku inderdat ta tin e diskushonnan fuerte nei. I e ta sano tambe ku mester tin diskushonnan fuerte. Un por ta asina ku bo ta manda un opdracht anto Tur hende keda ketu, tur hende ta hasi loke. No, ta bon ku ta tin e diskushonnan. Pero ora e tipo di kos ei sosodé mi di no, a bai hopi leu. Ke men, ami tòg tin aspektonan di otro banda, pero pa bo yega n'e kulminashon di lokual a sosodé, pero atrobe ami no ta hunga ròl di rishèrshi esei. Ami no ta saka konklushon. Ami no ta saka konklushon. Pasobra ora nos ta papia di erg, esei un kemen ku mi ta bisando ku ta dor di politica. No, no. E persona tabata un persona ku tabata papia den publico. E ta un persona ku tabata tin su situashonnan. Ami no sa ken i kiko a kondusi na esaki, pero mi ta bisa trahando for di e huki i biniendo for di e huki di e trabou ku mi tin ku kumpli kuné. Si, bo tin ku link tur kos na otro nto bisa ku i realisá bo mes ku bo trabou a bira mas difísil pa bo por kumpli kuné. Pasobra asta e por yega na e tipo di klimaksnan aki, ku lokual bo ta bisa, lokual bo ta papia, na un dado momento no ta wòrdu aseptá dor di un persona, anto e persona ta disidí ku e ta tuma poder den su propio man. I ta p'esei nos a bisa den e komunikado ku nos a saka dia sinku di mei, MFK a bisa ku violensha ta for di kòntròl den nos pais i ku gobièrnu tin e deber di kuida kada suidadano den e pais aki. I lo yega e momento kaminda nos lo tin ku debatí riba esei. I mi a bisa tambe, MFK ta kla pa duna sosten na un maneho kaminda nos ta kontené E violensha ku ta for di kontrol i remediá. Nos tin un televidente na liña. Bo ta den aire? Hallo? E televidente ta ei ainda? No? Hallo, bon dia. Papia numa? Ok. No, nos ta sinta wara kòrda bon kuater seis un ochenta i ocho ochenta i ocho den e próksimo shete minütnan ainda ta habrí pa kualke pregunta, no komentario ni opinion, pregunta ku lo tin pa señor Schotte. Awor si nos tin un televidente na liña, bo ta den aire? Ok, no. Nos ta sigui awor. Ki ta bai, ki tin ku bai sosodé awor ki mester bai buska e lus? E situashon ku tin awor aki, nos mester yega na un kaminda ku ta bai tin, mi sa ku bo por yam'é union, en todo kaso un direkshon ku nos disidí komo pueblo nos ta bai. Bon. Por den e situashon polítiko ku tin awor aki? Si mi weta komportashon di sierto hende djamars último ei, no. No. Ku bo por yega bo kuna di trabou, e sala di reunion kaminda bo ta reuní komo parlamento riba un dia asina, anto friu, kai sinta, bo no ta kumindá sierto hende ku ta bo koleganan. Mi ta bisa. Ta difícil. No. No, mi ta bisa ta difícil. Bo ta bisa ni difícil, bo ta bisa no. Mi ta bisa no. E indikashonnan, kòrda bon, bo tin ku traha ku feiten. Bo tin un feit ku ta pisa oro. No, e ta mustra ku no. Awor si nos tin un televidente na liña, bo ta den aire? Aileen, bon dia. Kon ta? Bon danki. Señor Schotten, bon dia. Bon dia, señora. Kon bai ke bida? Mi pregunta na bo ta, kon señor Schot ta bay mira awor aki Parlamento despues di morto di e parlamentario cu no t'ey mas? Kon bo ta bay biba den e reunionnan cu lo bay tin? Estando ta falta di un hende cu tabata hopi esencial den Parlamento? T'esey t'e pregunta. Danki. Ok. Bon, mi ta kere pa cuminsa, mañan tin un reunion publico caminda ke huramenta e di 21 miembro, ke men e totalidad mester bin bek na su 21. Esey ta e prome stap. Despues mi ta kere manera manera semper hard on the issue riba e feitennan riba e e e maneho no personal. Ami a wordo tilda di m'a gaña na San Francisco ku mi ta prome minister di m'a bai Caracas defun entiero di defunto señor presidente Hugo Chavez gañando nan ku mi ta prome minister. Miembronan di parlamento disidí ku nan ta bai personal riba mi, inventá mentira. Anto, ora e mentira sali na kla ku nan a gaña, niun desensha, ni wak, ni ni patras den kòfikamer apart, Schotten, Despensa. Despensa. No, manera nada un pasa, kos a sigui. Esei no ta e Schotten ku bo ta haña den parlamento, señora. Pueblo di Kòrsou no ta no ta mi style, e no tabata mi style nunka. Mi ta mi ta komo ta bisa mi ta popchi di tira dart riba dje sin ku mi ta reakshoná. Mi tambe ta sinti e kos ta hasi mi doló, mi ta kit'é for mi man, pero mi ta reakshoná bèk. Mi defensa ta en todo kaso pa mi no laga lokual tu mentira biba i mi ta reakshoná. Ta p'esei prohibí pa lubidá a nase tambe, pa mi por defendé. Pa nada ku lokual ta wòrdu papiá i fonan no keda biba i fonan manera ta un bèrdat. Ta mentira. Esei no ta e skòte ku lo bo tin den parlamento, nunka bo no tabata tine, lo bo no tine awor aki tampoko, ke men hard on the issue i asta mi sa ku un toke di mas konsiderashon. Mi tine den mi pensamentu, den mi kurason ku mi tin ku ta, mi sa. Mi digo considera di ta mas por ta ya flexibel, mi sa. Pasobra mi por ta hopi fuerte, pero ora mi ta fuerte ta pasobra e case, e maneho ei ta completamente robes. Tabata mi caso den basisverzekering. Falikant contra. Bo no por introduci un basisverzekering. Bo ta constata ke ta malu, bo ta pasa e ley tog. Bo ta pasa un mocion na final di a pasa e ley pa gobierno den tres luna bin cu su reparacion di e ley. Con bo por pasa un ley cu ta robes? Ki bo a crea? Un consternacion den e comunidad. Hendenan grandi, pensionadonan, personanan desabilita den e comunidad aki cu a haña un repercusion di un ley malu cu bo a tuma un decision riba dje, siendo bo ta consciente cu e ley no ta bon. Bo a pas'é tog. Ke men? Hard on the issue. Nos tin un mas yamada, bo ta den aire? Hallo? Tin hende na liña ei? Ok, no tin. Ke men, ku otro palabra, morto òf ousensia di Helmin Wiels lo pone komportashon òf manera di presentá di parlamentarionan por kambia? Mi ta spera. Mi ta spera. Djamars atrobe den e evento di e defuntu, Aileen, ta tin lider polítiko di organisashon polítiko den parlamento awe ku a kai sinta, el a yega des. Kiko ta manera? Ki bo mama ku bo tata siña bo, Aileen, na chikitu, ora bo yega despues di tur esnan ku ta ei? Ki bo tin ku kana hasi? Kumindá tur hende. Aileen, komo mucha, ora ta tin un kamber ku sinkuenta hende na un fiesta, ki bo ta tin ku kana hasi? Opa on! De laster un 50 hende. Ta sina nos a wòrdu lantá. En todo kaso, ami, manera mi ta weta, bo tambe, Eileen, pasobra ta nos kustumbernan básiko den nos famianan akinan na Kòrsou. Ke ta sinta asini? Kai sinta, nada. Kumindá esun ke ke kumindá, keda sin kumindá. Cierto di nan di oposicion. Aileen, Si, mester. Mi ta spera Mester cu e cambia. comportacion E mester ta cuminsa cambia. einan, pasobra bo ta bisa den bo speech tambe cu mester ban reflexiona kico ami ta contribuyendo cu pais, Pero mi ta etcetera. bisa un cos masha importante, nos hubentud cu mester forma e pilar basico di nos comunidad y nos adelanto como pais, ta lantando agresivo y cu rabia. Ja. No por. Bo tin ku hasi un, bo sa kiko kos ta? Un switch mental. Bo mindset e mester kambia. Bo ta weta Colombia, un pais ku na añanan ochenta, añanan nobenta ta tin 9000 morto pa aña. Bo sa, nan tabata top, den top sinku di mas morto den nan pais. Bo sa ken ta number un? Libanon. Pero Libanon tin un guera civil. Colombia tabata number dos pa narcotrafico. Pa e cultura di ke mucha di dies, diesun aña ya caba tabata move den e circuito di e gangnan di narcotrafico na Colombia. Bo sa dicon Colombia a cambia? Pasobra nan a cambia nan mindset. Cesar Gaviria, e ta tey poco dia na Corsou. E hòmber t'e hòmber di historia. Bou di su administrashon a kambia konstitushon di Colombia di 1800 i piku, aktualis'é na 1993. Pero tabata e hòmber tambe di momento. Dikon? Bou di su administrashon, Pablo Escobar a wòrdu saká for di e Sirkuito sirkuito di narkotráfiko. Dos di desèmber di 2023. Bo sa kon interesante tabata ta sinta papia ke manera aki dos ora, presidente di un pais ku a biba momentonan difisil, momentonan di violensha, kaminda ruman di senadornan, senadornan tabata wòrdu sekuestrá pa buta preshon. Pero Gerrit Schotte lo tene Galan, e. Galan, Galan, kandidato Galan ku tabata bai gana elekshon. Cesar Gaviria ta bira presidente pasobra nan a mata Lider di su partido politico. Ta p'esei el a bira presidente. Paso e no tabata den e e line up. Galan tabata bai bira. Gaviria mester a muri den Avianca 203 cu un bom cu nan a buta p'e e pa e muri. E no a subi avion. E cu su casa a dicidi na ultimo momento cu e ta bai via e ta bai Cali via di e ruta di di caminda di caya. Laga mi atende e yamada aki. Bo ta den aire? Bon dia Aileen ku señor Schotte, Cedric Soliana di Boneiru. Mi mi kier a puntra señor Schotte lo siguiente, ku su experiencia komo politico, komo minister, komo parlamentario, den kua posishon e mes a experiencia ku bo por yuda e komunidat mihó, komo un minister òf komo un parlamentario? Anto mesora p'e pensamentu Ki sintimentu bo mes personal tin ku ora ku bo ta komo minister òf parlamentario ku bo por feedback mas fásil ku e persona, no general pero individualmente? Masha danki mi skucha e kontesta. Masha danki. Danki, un felis meinta tambe. Mandatario, parlamentario, lider politico. Wak, komo mandatario bo ta den e stul ehekutivo. Un desishon ta kai den implementashon na momento ku e desishon ta wòrdu tumá den e próksimo, bo ta firma e desishon, den e próksimo mei ora ya kaba e desishon ta den implementashon. Pero di otro banda komo parlamentario, legisladó, tin leinan fundamental ku por wòrdu kambiá ku ta kambia aspekto di bo komunidat. Un ehèmpel ta, òf toevallig un ehèmpel di un efekto negativo, Lei di basisverzekering ta drenta na vigor, e ta wòrdu kantá, e ta wòrdu aangekondigd, e ta wòrdu publiká pa 1 di febrüari, bo ta weta efektonan mesora. Pero mesun kos tambe leinan por wòrdu revisá i leinan por wòrdu kambiá ku tin efektonan positivo ta sosodé den direkshon di un komunidat. Ke men, tur dos tin su funshonalidat i aspektonan positivo, pero mi ta kere di otro banda tòg mi ta bisa den e stul ehekutivo. Pasobra ta p'esei e yama e stul ehekutivo, pasobra ta esun kaminda desishonnan ta wòrdu tumá tur djarason den un konseho di minister òf na ki momento ku esaki ta nesesario. Pasobra por tin un desishon ta kai tambe riba un djaluna ku un mayoria i e desishon ei ta bira un desishon ku ta wòrdu hinká mesora den implementashon. Ultimo yamada ku mi por tuma awe meinta, bo ta den aire? Bon dia. Bon dia. Kon ta bai Eileen? Kon ta bai señor Schotte? Felis meinta. Señor Schotte, den ultimo formashon di gobièrnu nos por a skucha den prensa ku Pueblo Soberano ta bisa ku ta MFK a sali a stòp di kera partisipá na e gobièrnu. Señor Schotte por kompartí ku nos un kisas un bia mas Kiko ta e motibu ku MFK no a sigui ku e formashon di gobièrnu entre Pueblo Soberano, man ku MFK? Danki di antemano. Danki, si. E manera di Boneiru ta tin un di dos pregunta, kua for di kua di e posishonnan bo por feedback mas fásil ku pueblo? Mi ta kere tur dos, pasobra un, bo tin bo man mas liber, komo e parlamentario, lider di un fraccion den un parlamento bo tin bo man mas liber pa bo por feedback un pueblo, pero di otro banda como gobierno bo tin diferente toolnan pa bo por comunica cu un pueblo di un manera masha facil. Por ehempel, mi ta corda e contract cu nos a tin cu Tele Curaçao cu nos a revisa tur e festehonan caminda nos ta bay. Kimen cu un aña di anticipacion nos a bay analisa e contract cu Moro Bon Dia, e contract cu Tele Curaçao den su totalidad pa Unu, nos a traha riba nos budget, pa nos por ta tin un budget kiko nos ta gasta na Tele Curaçao i tambe CBA. Tambe, di otro un banda mi ta konsiderá Eury ku bo ta trahando riba e manera kon bo ta komuniká feedback mas mihó ku e pueblo. Dus esei ta pa mi por a komplementá e preguntanan di e meneer ku a yama for di Boneiru. E pregunta ku e meneer a hasi, mi ta kere Pueblo Soberano no ta tin nodi di bisa. Nos a buta un rueda di prensa. pa komuniká e motibu pakiko nos en todo kaso no ta forma parti di e dus nos ta tin un akuerdo di koperashon ku nos a firma 25 di òktober 2012 i no a pasa ni 3 dia ku e djadumingu MFK a buta un rueda di prensa si mi no ta erá 6 or di atardi i kaminda nos a komuniká ku nos bou di e sirkunstanshanan aki nos ta nos no ta forma parti di e akuerdo di koperashon. Den e akuerdo di koperashon nos a firma un un zin masha importante ku whatever gobièrnu ku nase ta bai ta a base di rèspèt. No a dura ni ni 2 ora ku nos a firma e akuerdo di goberashon den salanan na Zeelandia ku na radio mi ta tin ku skucha un di e lidernan defuntu calumnia mi, yamando mi diferente nomber, sociópata, cu diferente otro cosnan. Dus, esey a buta cu e, nan nos bisa, e círculo di un di e afspraaknan crucial cu nos a haci, principal cu nos a haci, di duna otro respet, a wordo kibra djis despues cu nos a firma e acuerdo di cooperacion. Pero e coy a persisti 3 dia largo y como organisacion politico y como lider politico di MFK op gegeven moment nos a bisa, asina aki nos no ta start un gobierno. Ke men, Mi por tabata tin 23 luna den gobierno ku e persona, nos por tabata duru ku otro, no obstante nos ta koalishon, pero no dado momento pa mas start un gobierno dje style ei di nobo, no, no ta tin espasio pa esei. Pero atrobe esei ta kosnan ku mi ta kere ku a wòrdu papia duidelijk durante di e aña pasá, mi ta kere ta p'esei nos a duna un rueda di prensa tambe. Mi ta kere ku awe den ter entrevista aki te kon aki nos tin ku keda kòrda. Mi ta kere ku nos a bin pa papia over di e speech. E speech tabata skèrpi. E speech tabata un speech sin hipokresia, pasobra ami no ta un hipókrita, i mi ta kere ku na momento ku nos tin ku analisá ta lokual e defuntu tambe semper a lucha p'e. Semper. Promé ku mi yama yo, mi ta tòg kier a bai bèk riba e opservashonnan di polítika internashonal ku bo ta tin awor. I bo a menshoná den e kombersashon ku nos ta tin awe meinta tantu Lula di Brazil komo Gaviria di Colombia. Tur dos ta konosí komo hòmbernan di hopi kurashi ku ta determiná pa logra un meta. Nos tin, na mi punto asina aki, Gerrit Schotte lo por ta un hende asina ku determinashon i ku kurashi. Ora bon Gaviria ta sa ku su bida ta na peliger tur ora, Lula tambe. Bo tin e kurashi ei pa hasié? Bon, awe mi tambe no. Mi ta kere despues di tur lokual m'a maka mei durante ultimo. Na nos bisa seis añanan di ta den politica activo, curashi ta un di e virtudnan sigur cu mi por goza di dje, solamente cu ya e situacion cu nos a bin ta biba e ultimo ocho lunanan aki ta buta bo analisa di mil y un forma tur locual ta bo trabou tur dia. Y e por ta. Ami tin kurashi, ami tin hopi kurashi, esei no tin duda den dje, pero mi ta kere ku nun dado momento tòg bo sírkulo familiar, bo sírkulo di amistat, op gegeven moment ku no tin e kurashi, ku no ta komprendé e lucha, ku no ta komprendé pakiko, ta puntra bo ku si ta bale la pena e preis ku bo tin ku paga pa tur lokual bo ta bibando den dje. Ke men wak tin, tin, tin. E virtud di curashi t'ey sin duda, pero mi ta kere cu na final di dia tin mas cos cu ta hunga un rol na momento cu abo como persona ta wordo influencia. Anto esey ta hende, no? Ta periodistanan, ta comentarionan di periodistanan, ta amigunan, famia, yu. Ya, ta ta un situacion caminda cu e totalidad di tur locual. Aileen, bo mes a cabi perde un ser keri dos siman pasa. Mi ke men bo ta haña asina tantu atenshon ku ta duna bo e forsa ei. Pero den bida rutinario, e bida kotidiano ku nos ta biba tur dia den dje, e hendenan ora nan ta yama bo bisa bo un kos riba un programa ku bo ta tin ku ta bon òf por ta un ku nan ke duna bo krítika konstruktivo, e kon ei ta nan ta influensha bo. Awèl, asina ei tambe ku tur e kurashi ku bo tin, e valentia ku bo tin, e lucha ku bo no ta stòp di bringa pa bo pueblo, no ta keda ku na momentonan di aflikshon un ser kerí di bo, un komentario di un bon amistat di bo ta buta bo pensa. Anto mi ta kere ta esei ta lokual nos ta eksperenshando, òf en todo kaso mi persona ta eksperenshando durante di e último ocho lunanan, ku tur lokual a bin ta sosodé, a bin ta eskalá, no? Pero atrobe mi ta bolbe ripitié, anto si mi tin ku ripitié mi lo ripitié e mesun kos. Lokual mi a bisa dieskuater di mei ta e bèrdat. Bo sa ke esaki ta? Het beestje bij zijn naam noemen. Esaki ta Kòrsou anno 2013. Señor Schotte tabata atrobe un placer pa sinta combersa cu bo. Danki pa e informacionnan cu bo a comparti cu nos. Semper na ordu. Un felis meinta y mañan esunnan cu ta sinti nan mes yama MFK ta cumpli tres aña di existencia. Tin un brindis chikitu entre seis or pa ocho or di anochi. Mi lo ta ey presente. Mi mes lo corta e bolo pa bo pa comparti el hunto cu nos celebrando tres aña di MFK. Danki pa e invitacion tambe. Shownan ami ta bin bek un beki.